Tipo di tapaboka. Nos ta distinguí tres tipo di tapaboka ora ta trata Covid 19, e tapaboka médiko, e tapaboka reusabel di paña i e tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia koló blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta traha di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bon ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou.